ሰላም ተማሪዎች በዛሬው ቪዲዮአችን የምናየው እንግዲህ የዩኒት 4ን the middle age የgrade 11ን history unit 4 the middle age and early modern world from the 580 up to 1789 የሚለው ነው። በዩኒት 4 ላይ የምናየው እንግዲህ በማከለኛው ኤጅ እና early modern period በመጀመሪያው የዘመናዊ ዓለም የሚለው ከ580 እስከ 1789 ድረስ ያለው ነው። Introduction ስናይ በዚህ ዩኒት ላይ ምን እናያለን ስንል this unit deals with two major periods in history of the world ይህ ዩኒት የሚያወራው ስለምን ነው ሁለት በዓለም ታሪክ ላይ በነበሩ ሁለት ሜጀር የሆኑ ፔሪዮዶችን ነው የምናየው there are a middle age medieval period in Europe and the Middle East and the Far East covering the period from 500 up to 1500 and the early modern world which occurs from 1580 up to 1789 ነው ምንድነው ይሄ ሚድል ኤጅ የምንለው ወይ ሜዲቫል ፔሪድ ማከለኛው ኤጅ እድሜ የምንለው ሜዲቫል ፔሪድ የምንለው አውሮፓ ውስጥ በሚድል ኢስት እና እስከ ፋር ኢስት ድረስ በማከለኛው ምስራቅና እስከ ሩቅ ምስራቅ ድረስ ከ500 ኤዲ እስከ 1500 ኤዲ ድረስ የሚሸፍነው ነው ከዛ ደግሞ early modern age የምንለው የመጀመሪያው የሞደርናይዝ ወይም ዘመናዊ ዓለም መጣ የምንለው ደግሞ ከ1500 ኤዲ እስከ 1789 እስከ 1789 ድረስ የሚቀጥለው እናያለን The Middle Age is generally the period which comes after the end of the ancient period before the beginning of the early modern world. እንግዲህ Middle Age የምንለው የሚያበቃው period which comes after the end of the ancient period and before the beginning የሚያልቀው ከancient period ጥንታዊ period የሚለው ካለቀ በኋላ ነው ከዛ ደግሞ የጀመረው ማለት ነው የሚያልቀው ደግሞ early modern world ከመምጣቱ በፊት ነው ማለት ነው It was a period of about 1000 years from about 500 AD when the West Roman Empire declined to the beginning of the early capitalist relations and developments of early capitalism is about 1500 AD እንግዲህ it was a period የሚጀምረው about ከ1000 አመት ጀምሮ years from about ከ500 AD ነው የሚጀምረውና የሚጀምረው የዌስት ሮማን ኢምፓየር ልክ ከወደቀበት ጊዜ አንስቶ ከዛ እስከ 1500 ደግሞ ካፒታሊስት ወይ ሞደርን ካፒታሊስት ዴቨሎፕ የሚያደርግበት ጊዜ ላይ ያበቃል የሚጀምረው እንግዲህ ከዚህ ነው ከ500 ከዌስተርን ሮማን ኢምፓየር ዲክላይን 1500 ኤዲ ላይ የሚጀምረው ከዛ 1500 ኤዲ ላይ የሚያልቀው ደግሞ በካፒታሊዝም ራይዝ ማድረግ ነው ከዛ ደግሞ early modern age period ደግሞ የሚጀምረው ከ1500 ነው 1500 የሚጀምረው ከፍሬንች ሬቮሉሽን አንስቶ እስከ 1789 ድረስ ይቀጥላል ማለት ነው So እዚህ ላይ ምን እናያለን learning outcome ከዚህ ዩኒት ስንወጣ ምን ጭንቅላታችን ውስጥ ይዘን ስለምን ታሪክ አውቀን ነው የምንወጣው ስንል ዳርክ ኤጅ ምን እንደነበረ ወይም early middle age ምን ላይ የጨለማው ዘመን የሚባለው ምን እንደነበረ identify the cause and the effects of the crusade ወይም ይሄ መስቀል ጦርነት የምንለው የጀመረበት ምክንያት ምን ነበረ ሲያልቅስ ምን ተፈጠረ የሚለውን እናያለን ከዛ ደግሞ explain the revival of the revolution commercial European ውስጥ የተነሳው ይሄ ንግድ ከዛ ደግሞ the lasting heritage of the Byzantine Empire ያቆመበት መጨረሻ ላይ ነበረው ሄሪቴጁ examine the advances Muslim made in center of learning ከዛ ደግሞ examining the እንዴት ሙስሊሞች አድቫንስ እንዳደረጉ እንዴት ራይዝ እንዳደረጉ እንዴት እንደተስፋፉና እንዴት የሙስሊም አስተምሮ ሴንተር እንዴት እንደነበር ከዛ ኦቶማን ኢምፓየር እንዴት ኤክስፓንድ እንዳደረገ the appreciate the achievements of Tang and Song dynasty in China ውስጥ የሚገኙ ታንግ እና ሶንግ ዳይናስቲ የሚባሉ አቺቭመንታቸው እድገታቸውን አፕሪሺየት እናደርጋለን ከዛ analyze the Portuguese and Spanish exploration ከዛ ደግሞ ፖርቹጊዞች እና ስፓኒሾች እንዴት ኤክስፕሎር እንዳደረጉ እንዴት እንደተስፋፉ ደግሞ አናላይዝ እናደርጋለን 4.1 ላይ የምናየው the Europeans middle age ነው የዩሮፒያኖች ሚድል ኤጅ ወይም ዩሮፒያን ውስጥ አውሮፓ ውስጥ እንዴት ነበር ይሄ ሚድል ኤጅ የሚለውን እናያለን ማለት ነው so the fall of the Western Roman Empire and the dawn of the Middle Age እንግዲህ የዌስት ሮማን ኢምፓየር ሞደል ከዛ ደግሞ ሚድል ኤጅ መነሳት የሚለው ነው the decline of the Western European Empire took place over many years እንግዲህ ይሄ የዌስተርን ሮማን ኢምፓየር ለሞደቅ በጣም ረጅም አመታትን ፈጅቶበታል its final collapse was the results of the worsening internal problems and the separations of the Western Empire from the wealthier eastern part and the outside invasion by successive waves of the Germanic peoples ነው እንግዲህ የዌስተርን ሮማን ኢምፓየር እንግዲህ ብዙ አመት ፈጅቶበታል ለመውደቅ በለናልና ለመጨረሻ ላይ ደግሞ የወደቀው እንዴት ነው ኮላፕስ ያደረገው መጨረሻ ላይ የወደቀው ስንል ደግሞ በኢንተርናል ፕሮብለምስ አንደኛ ውስጥ እዛው ኢምፓየር ውስጥ በነበረው ውስጣዊ ችግር ሁለተኛው ደግሞ ከዌስተርን ዩሮፒያን ዌስተርን ኢምፓየር የዌስተርን ሮማን ኢምፓየር ከኢስተርን ፓርት በ395 መለያየቱ ነው ማለት ነው
እና መለያየቱ ይሄ በመምጣቱ እንደዚሁም ከዛ ደግሞ ከውጭ ወረራ እንደዚህ በተለይ ደግሞ ከጀርመን ህዝቦች ወረራ በመምጣቱ ለመውደቃቸው ምክንያት ሆኖ ነበር ማለት ነው The Germanic tribes originally came from Scandinavia in the northern Europe and moved to Central Europe in the earlier time እንግዲህ የጀርመን ትራይቦች የጀርመን ጎሳዎች ከስካንዲኔቪያ በመነሳት ኖርዘርን አውሮፓ ውስጥ ከሰሜን አውሮፓ ወደ ሴንትራል አውሮፓ ወደ ማዕከላዊ አውሮፓ ሁላ መስፋፋት ጀመሩና by the 3rd century AD they occupied the northern and south eastern frontiers of the northern empire እንግዲህ በ3ኛው ሴንቸሪ AD ላይ they occupied the northern and the north eastern frontiers of the Roman empire የሮማን ኢምፓየርን በሰሜኑና የሰሜን ምስራቁን እንትን ድንበር አካባቢውን ያዙት ማለት ነውና some Germanic tribes adopted the civilizations of their Roman neighbors and they traded with Roman merchants and learned to farm a land and accepted Christianity as their religion ከዛ እነዚህ የጀርመን ትራይቦች ወይ ጀርመን ጎዛዎች እዛ ጎረቤት አካባቢ በመሆን ከሮማኖች ጋር ከሮማኖች ነጋዴዎች ጋር ንግድ ይፈጽማሉ እንዴት ማረስ እንዳለባቸው ተማሩና ክርስትናንም እንደ ሃይማኖታቸው ተቀበሉበት most Germans were organized into tribal lines each began governed by chiefs and Romans called the barbarians ነገር ግን ጀርመኖቹ የሚመሩት በትራይባል ላይን ወይ በጎሳ አመራር ነውና የሚመሩትም በቺፍ በመሪ ነበር እና ሮማኖቹ እንደውም ጀርመኖቹ ባርቤሪያን ነው የሚላቸው ያልተማሩ ያልሰለጠኑ ናቸው እንደ ኬቭ ሜን ናቸው ምንድነው እንደ ዋሻ ውስጥ የሚኖሩ አይነት ሰዎች ናቸው ብሎ ነበር የሚያስቡና ባርቤሪያን ብሎ ነው የሚጠራቸው የነበረውና In the 5th century AD, in an effort to escape from the attack by the Huns of Central Asia, the Germanic tribes began invading Roman territory itself. ከዛ በ5ኛው ሴንቸሪ ላይ AD ላይ ጀርመኖቹ ከሃን የሚመጣው ወይም ከሴንትራል ኤዥያ የሚመጣው ካህኖች የሚመጣባቸው ጥቃት ለማምለጥ ሲሉ ወደ ሮማን ቴሪቶሪ ነው ሮማን እንትን አካባቢ ኢንቬድ ማድረግ ጀመሩ ማለት ነው መያዝ ጀመሩ መውረድ ጀመሩና ባይዘን ከዛን ጊዜ ጀምሮ the Roman Empire had lost much of its great powers and its military could not defend the longer fortresses ከዛም በዛም ጊዜ ሮማን ኢምፓየሮች ያላቸው ስልጣን አጡ በመጨረሻም አርማ ምንድነው ወታደሮቻቸው ዲፌንድ ማድረግ አልቻሉምና the Visigoths and invaded Spain about 416 AD እና ቪጂቴስ የሚባሉ ስፔንን በ406 AD ያዟት ከዛ አንግልስ ጁተስ እና ሳክቶንስ የሚባሉ ደግሞ ሴትልስ ኢን ብሪቴንን ያዙ መቼ በ450 AD ከዛ ደግሞ ፍራንክስ የሚባሉ ደግሞ ፍራንክስ ኪንግደም ኦፍ ጓል የምትባለው በዛን ጊዜ ጓል የምትባለው ፈረንሳይ ነውና ፈረንሳይን ያዙ በ480 AD እና at about the same time በዛኑ ጊዜ ደግሞ the Ostrogoths invaded Italy I don't know how to pronounce ልክሉን አሉን አላቅም ግን ኦስትሮጎቴስ መሰለኝና ኢታሊን ያዙ ማለት ነው ኢታሊን ያዙ ከዛም in 476 AD በ476 AD Romans fell into the hands of Germanic tribes በአጠቃላይ በመጨረሻም በ476 ሮማን ሙሉ ለሙሉ በጀርመን ጎሳ ስር ወደቁ ማለት ነው the invasions of the Germanic tribes invaded the huge Roman Empire into many Germanic feudal kingdoms እና the invasions of the German tribes divided the huge Roman Empire in many Germanic feudal kingdoms ጀርመኖቹ የጀርመኑ ጎሳ ኢሮፒያን ሮማን ኢምፓየር መያዛቸው ሮማን ኢምፓየር በጀርመን feudal kingdom ውስጥ እንድትከፋፈል አደረጋት ማለት ነው the strong legal governments of the empire dissipated እና ይሄ በጣም ጠንካራ የነበረ አስተዳደር ስርዓታቸው ኢምፓየሩ ላይ ተበታተነ the invasions also destroyed the trade that the Romans had established ተዛም the invasions destroyed ይሄ አሁንም ወራራው ሮማኖች የነበራቸውን ትሬድ ወይም ንግድ ዲስትሮይ ያደረጉት አጠፉት consequently the majority of the people moved from towns to countrysides and became peasants እና እዛ ከተማ ውስጥ ይኖሩ የነበሩ ህዝቦች ራሱ እንዳለ ከከተማ ወደ ገጠር በመሰደድ የፔዛንት ህይወት ወይም ይሄ ምንድነው የግብርና ህይወት ገበሬ ሆኑ ማለት ነውና some towns were completely abandoned and gradually disappeared አንዳንድ ታውኖች ሙሉ ለሙሉ በቃ abandoned ጠፉ gradually ጠፉ ማለት ነው ancient literatures architectures painting and sculpture declined እናም ይሄ ancient በዛን ጊዜ የነበሩ ጽሁፎች የህንጻ ጥበብ ስራ ስዕል ቅርጻ ቅርጽ ሁሉ decline አድርገው ወደቀ however the Roman Empire passed on the Europe some important things especially the Latin language and literature and Rome አለው ነገር ግን Roman Empire የአውሮፓን አንዳንድ ኢምፖርታንት የሆኑ ነገር አስቀምጣለች የላቲን ላንጉጃቸውን ጽሁፋቸውንና የሮማን ህግን አስቀምጠው ነበርና the Roman Church was the only surviving institution that provided leadership of the peoples and saved the Western Europe from complete ignorance እና በዛን ጊዜ የነበረችው የሮማን ክርስቲያን ቸርች ብቻ ነበረች ብቸኛ የቀረችው ህዝቡን ስትመራ የነበረችው ይሄ ስልጣኔን ሁላ ስታስቀምጥ የነበረችውና ሙሉ ለሙሉ የዌስተርን ዩሮፕ ምዕራባው አውሮፓን ከኢግኖራንስ በቃ ሙሉ ለሙሉ
ምንድነው ከመሀይምነት ነው ኢግኖራንስ ምን ላይ ካለመማር ነፃ ብቻኛው እንዳይሆኑ ያደረገቻቸው የታደገቻቸው የሮማን ክርስቲያን ቸርች ነበረች the popes the bishops and the other church leaders took over many functions of government after the Roman emperors lost powers እና ፖፖቹ እነዚህ ጳጳሳቶቹ ቄሶቹና የቸርች መሪዎቹ የተለያዩ ሮማን ኢምፐረሩ ከስልጣኑን ካጣ በኋላ አንዳንድ ገቨርንመንት ቦዲ ሲያንቀሳቅሱ ነበር እና the church collected tax and maintained law and order ቤተክርስቲያኒቷ ግብር ትሰበስባለች ህግ ታወጣለች ትሽራለች church building served as hospital for sick and as inn for travelers እና church ህንጻው እንደ ሆስፒታል ለታመሙ እንደ ሆስፒታል ሐኪም ቤት እንደዚሁም inn for travelers ከዛ ደግሞ ለተጓዦች ደግሞ እንደ ማረፊያ ትሆን ነበር ማለት ነውና the East Roman Empire ወይም Byzantine Empire ደግሞ ምንድነው ስንል in the 330 AD the Roman Emperor Constantine renamed the city was renamed Constantinople after him እና ምንድነው በ330 AD ላይ የሮማን ኢምፐረር የነበረው ኮንስታንቲን great moved his capital from Rome to Byzantine የነበረው ኮንስታንቲን ካፒታሉን ወይ ዋና ከተማው ከሮም ወደ ባዛንታይን ሙቭ አረጋ ለወጥ ማለት ነው እና the city was renamed Constantinople after him እና ሲቲዋ ከተማውም ኮንስታንቲኖፕል የሚለውን ስያሜ አገኘች ማለት ነው እና the Roman Empire was practiced divided into the West Roman Empire and the East Roman Empire in 395 AD እና የሮማን ኢምፓየር በመጨረሻም particularly West Roman Empire የምዕራቡ የሮማን ክፍልና የምስራቅ ሮማን ኢምፓየር ተብሎ ለሁለት ተከፈሉ በ395 AD ላይ ማለት ነውና the Eastern Roman Empire called Byzantine after the previous names of Constantinople after the previous name of Constantinople በመጨረሻም ይሄ ኢስት ሮማን ኢምፓየር ወይም የምስራቃዊ የሮማን ኢምፓየር መጨረሻ ላይ ባዛንታይን የሚለውን ስያሜ አገኘች ማለት ነውና the Western Roman Empire finally collapsed in 476 AD while the East continued to survive for the another 1000 years እና ዌስተርን ሮማን ኢምፓየር ወይም የምዕራባዊ ሮማን ክፍል በ476 AD ኮላፕስ አደረገ ወደቀ ነገር ግን ኢስቱ ደግሞ እስከ ቀጣዩ ለብዙ አመታት 1000 years ለሺህ አመታት ያክል መቀጠል ችሎ ነበር this was because the East Roman Empire was not geographically so open to attack by the German tribes except in the Balkans አንደኛ ይሄ ኢጂፕሽያኖች አልኩኝ ሶሪ ኢስት ሮማኖች ሊቀጥሉበት የቻሉበት ምክንያት አንደኛ ጂኦግራፊካሊ እንደዚህ የመሬት አቀማመጥ መልክዓ ምድራቸው ጀርመኖች መጥተው እንዲወራቸው አመቻ ነበር it was also richer and had more ግን ለባልካኖች አመቺ ነበር it was richer and had more population and more town cities with defensive walls than the west እና በጣም ሀብታም ናቸው ብዙ ህዝብ ቁጥር ማላቸው ፕላስ ደግሞ ብዙ ከተሞችና መንደሮች አላቸውና በከተሞቻቸው ላይ ደግሞ ዲፌንሲቭ የሆኑ ዋሎች በከተሞቻቸው ላይ ደግሞ ከዌስት በተሻለ ከምዕራብ በተሻለ ዲፌንሲቭ የሚከላከል ግንቦች ነበራቸው ማለት ነው In the Byzantine Empire, the emperor was the absolute ruler and sole lawmakers. In the Byzantine Empire, በባዛንታይን ኢምፓየር ኤምፐረሩ ብቸኛው መሪ ነበር ብቸኛው absolute ruler ብቸኛው ምንድነው ኃይል የነበረው እሱ ነበርና Empress Theodora in 470 up to 548 who was Justinian's wife advisors and co-rulers contributed to the greatness of the emperor ኤምፓየር ግን ኤምፕረስ ቲዩዶራ የምትባል የጀስቲናን ሚስት የነበረችው እንደ አድቫይዘር እንደ መካሪ እንደ ኮሩለር ከሱ እንደከታ በመምራት ተከታታዩ እንደታች ሁለተኛ መሪ በመሆን በጣም ለኤምፓየሩ ትልቅ ነገር አበርክታለች she sometimes challenged her husband and pursued her own policy in government affairs even አንዳንዴ እንትን ባሏን ሁሉ ቻሌንጅ ታደርገው ነበር ተፎካከረው ነበር የራሷን ህግ በአንዳንድ ገቨርንመንት በአንዳንድ የመንግስታዊ ጉዳዮች ላይ የራሷን ህግ ሁላ ታወጣ ነበር እና the government controlled every aspects of life and also had much influence over the church officials እና መንግስቱ ሁሉንም ነገር ህይወት ይቆጣጠር ነበር በተለይ ደግሞ የቸርች ኦፊሻሎች ወይም መሪዎች ላይ ደግሞ ኢንፍሉዌንስ አለው ተጽዕኖ ነበር እና the people paid heavy taxes to support the government እና ህዝቡ ለመንግስቱ በጣም ብዙ ገንዘብ ይከፍል ነበር ታክስ ይከፍል ነበር ወይ ምንድነው ግብር ይከፍሉ ነበር the Byzantine Empire reached its greatest under Justinian the First እና Byzantine Empire በጣም ኃያል የነበረችው በጀስቲናን the First ጊዜ ነበር during his reign በሱ ሪጅን ጊዜ Italy part of Spain and the old Roman province of Africa now Tunisia and the west were conquered በሱ ጊዜ ይሄ የኢጣሊያንን የስፔንን
part the old Roman province of Africa የአፍሪካ ሮማኖች ይዞት የነበረው የአፍሪካ ክፍል እንደ ቱኒዚያን መያዝ ችሎ ነበር እና the empire had already conquered Asia ማኖርና ኤምፓየሩ መጀመሪያም ኤዥያ ማኖር ተቆጣጥሮ ነበር አሁን ላይ ቱርኪ ምንላትን የባልካን ፔኒንሱላን ኢጂፕትና ፋለስታይን እንዲሁም ሲሪያን ተቆጣጥሮ ነበር The Byzantine organized many laws of the ancient Romans and these collections of laws was referred to as the Justinian Code and ever since has been his basis of the legal systems of many countries and Byzantine በጣም many laws of the ancient Roman የመጣ ብዙ ህጎችን ይጠቀሙ ነበር these collections of law was referred to as Justinian Code እና እነዚህ ህጎች አንድ ላይ በመሰብሰብ Justinian Code ነበር የሚባሉት ever since has been the basis of legal systems of the many countries አሁን ላይ ራሱ የብዙ ሀገራቶች ህግ በጀስቲናን ኮድ ላይ በመመራት ነው Justinian also built the churches of Hagia Sophia or Saint Sophia from 532 to 535 AD which was the empire's largest and most splendid Christian church in the Constantinople እንግዲህ ጀስቲናን Hagia Sophia ወይም ቅድስት ሶፊያ ቤተክርስቲያንን ገንብቷል ከ532 እስከ 573 AD ድረስ እናም ትልቅ ኮንስታንቲኖፕል የሚገኘው በጣም ትልቅ የክርስቲያን ቤተክርስቲያን ነበረች እና most of the peoples of Byzantine Empire was poor farmer who raised and grapes olives and with or herded sheep እና ህዝቦቹ የባዛንታይን ኤምፓየር the peoples of Byzantine Empire ህዝቦቹ ማለትም were poor farmers በጣም ደሃ የነበሩ ገበሬዎች ነበሩ grapes እንትን ወይን የሚያመርቱ olives ይሄ ምንድነው የምን ዘይት ነበር የሚባለው olive oil የolive oilን የሚያመርቱ wheat ስንዴ እና sheep እንትን ምንድነው sheep means በግ የሚያረቡ ነበሩ ማለት ነውና merchants and craftsmen were practiced their trade in the two towns and large cities merchants ነጋዴዎችና ይሄ እጅ ጥበብ ሰራተኞች ስራቸው ንግዳቸውን በትልልቅ ሲቲዎች ውስጥ ያከናውናሉ ከተሞች ውስጥና empire imported silk spices and luxury goods from China empire ወይም ሀገሪቷ empire የተለያየ silk እንደ silk spice ቅመም luxury good በጣም ቀንጦ የሆኑ እቃዎችን ከቻይና ኢምፖርት ያስደርጉ ነበር ያስገቡ ነበር ማለት ነው and the Byzantines preserved ancient Greek literature and philosophy as well as the governmental and legal traditions and ባዛንታይኖቹ የግሪክ እጅ ሰበብ ስነ ጽሁፍ ፊሎሶፊ ፍልስፍና ከሮማን governmental and legal tradition preserve ማስቀመጥ ችለው ነበር the Orthodox Christianity Greek cultures and the Roman customs flourished in the empire which thus served as a link between ancient and modern European civilizations እና የኦርቶዶክስ ክርስቲያኒቲ የግሪክ ካልቸር ወይም የግሪክን ባህል እና የሮማን ከስተምን እዛ ኤምፓየር ውስጥ ፍሎሪሽ አድርጎ ተፈጥሮ ነበር ይሄ ደግሞ በአኒሸንትና ሞደርን ዩሮፒያን ሲቪላይዜሽን የሚያገናኝ ሊንክ ነበር ማለት ነው መስመር ነበር ክርስቲያኒቲ became the official state religion የሃይማኖቱ እንግዲህ ህጋዊ ሆነ ወይም ይፋዊ ሆነ ሃይማኖታቸው ምን ነበር ክርስቲያኒቲ ነበር it has a strong influence on the Byzantine art music and architecture እና በጣም ጠንካራ የሆነ ኢንፍሉዌንስ ጠንካራ የሆነ ተጽዕኖ ነበር የባዛንታይን አርት ነጽሁፋቸው ላይ ሙዚቃቸው ላይ አርኪቴክቸር የህንጻ ጥበብ ስራቸው ላይ ሁሉ ሳይቀር ማለት ነው ባዛንታይን ሚሽነሪስ ስፕሪት ክርስቲያኒቲ throughout the empire እና ባዛንታይን ሚሽነሪዎች የባዛንታይን ሚሽነሪዎች ደግሞ ክርስቲያኒቲን እዛው ኢምፓየሩ ላይ አስፋፍተዋል እና converted the Russians and other Slavic peoples to Orthodox Christians እና ራሻኖችንና እንደዚሁም ሌሎች ስላቪክ ህዝቦችን ራሻኖችና እንደዚሁም ሌሎች ስላቪክ ህዝቦችን ወደ ኦርቶዶክስ ክርስቲያኒቲ ለውጠዋል እና they also translated church services and the Bible from Greek into the old Slavic language in addition to invent an alphabet letters called Cyrillic for it and the Cyrillic alphabet is used in Russia and much of the Balkans today ከዛም also translated church service in የቸርች አገልግሎትንና እንትን ባይብልን ወይም መጽሐፍ ቅዱስን ከግሪክ ወደ ኦልድ ሶሎናቪክ ላንጉዌጅ ለውጠዋል ማለት ነውና in addition to inventing an alphabet አዲስ አልፋቤት ከማምጣታቸው በተጨማሪ ፎሪት አዲስ አልፋቤት አመጡ ማለት ሲሪሊክ የሚባልና ይህ ሲሪሊክ አልፋቤት አሁን ራሺያ ውስጥና የባልካን ሀገራቶች ውስጥ በብዛት ይጠቀሙታል ማለት ነው in 11th century 1454 AD the medieval Christians such as split into two branches በ11ኛው ሴንቸሪ ላይ ግን የሜዲቫል ክርስቲያን ቸርች በሁለት ብራንች ተከፈለ the western catholic church and the eastern
or the Greek or Russian Orthodox Church ለሁለት ተከፈሉ የምዕራባዊ ካቶሊክ ቸርች እና የምስራቃዊ የግሪክ ወይም ራሽን ኦርቶዶክስ ቸርች ሆኑ ማለት ነው one of the reason for this division was the dispute over the authority of the church አንደኛው የተለያዩበት ሪዝን ቤተክርስቲያኒቷ ላይ የማስተዳደር ስልጣን ነበር ግጭት የአውቶሪቲ ወይም በስልጣን ግጭት ነበር ነው The Eastern Orthodox Church did not accept the Pope of Rome had jurisdictions over the East as well as the West and the right to decide by himself at the matter of Christian doctrine. Eastern Orthodox Church ወይም የምስራቃዊቷ ኦርቶዶክስ ቸርች የሮም ፖፕ ወይም የሮም ጳጳስ ኢስትን ሊቆጣጠሩ መሞከራቸው መምራታቸው አልተቀበሉትም እና as well as the West and the right to decide by himself እና እንደዚህ ደግሞ በራሱ ስለ ቤተክርስቲያን ዶክትሪን ህጎችን ወይም አስተምሮቶችን መደንገጉን አልተቀበሉትም ነበር ማለት ነው after Justinian days in 565 AD the German troops attacked the Byzantine Empire on all fronts ግን ጀስቲኒያን ከሞተ በኋላ በ565 ጀርመኖች የጀርመን ጎሳዎች ባዛንታይን በሁሉም ግንባር አጠቋቸው ማለት ነውና the empire was highly threatened by the Persian invasion እና however Hercules or 610 up to 642 AD in the Persian threat by defeating them in bloody and avenging and exhausting war he waged on them between 624 up to 626 AD ነገር ግን ኢምፓየሩ ምን ውስጥ ወደቀ በጣም በፐርሺያኖች ኢንቬዥን በፐርሺያኖች ወረራ ስር ሊገባ ሆነ ነገር ግን ሄርክሊስ የባዛንታይን ሄርክሊስ ተዋጊ የነበረው ፐርሺያኖች ጋር ጦርነቱን አድርጎ በጣም ደም አፋሳሽ በሆነ ጦርነት ከ624 እስከ 626 AD ድረስ ፋይት አድርጎ አሸነፈ ማለት ነው but the empire lost of much of the territories to the Arabs in the 7th century AD ነገር ግን ኢምፓየሩ ብዙ መሬታቸውን በ7ኛው ሴንቸሪ ለአረቦች ወስዶት ነበር እና the Byzantine empire began to collapse in the 11th century by 1071 the Normans or Vikings or the Norsemen from the kingdom of Frank had taken southern Italy in the same year the Seljuk Turks defeated the Byzantine army at the battle of Mazikert እንግዲህ Byzantine empire መቼ ወደቅ ጨመረች በ19ኛው ሴንቸሪ ነው እና በ1071 የኖርማንሶች ወይም ቫይኪንግስ ወይም ኖርስሜንስ ምንላቸው ከኪንግደም ኦፍ ፍራንክስ በመምጣት የኢታሊን የሰሜን የደቡባዊ ክፍል ወሰዱ በዛው ነው አመት ደግሞ ሰልኪሽ ቱርኮች ባዛንታይን አርሚ በባትል ኦፍ ማዘከርት ማሸነፍ ቻሉ ማለት ነው with this defeat began the decline of Byzantine control over the Asia Minor ሰልኪሽ ቱርኮችም ሲያሸንፏቸው ኤዥያ ማይኖሮች ከባዛንታይን ኢምፓየር ተወሰደባቸው ማለት ነው in addition the Turks invaded the Holy Lands ከዚህ በላይ ደግሞ ቱርኮቹ እንትኑ ይሄ ቅዱሱ መሬት የምንለውን ወሰዱት እና በ1095 ኢምፔረር አሌክሲስ the first Emperor Alexis the first Comnenus in 1081 up to 1118 asked the Christians of the Western Europe to help and defend the Christian against the Turkish በዚህም ጊዜ Emperor Alexis the first Comnenus ነበር የሚመራውና ምን አረግ ሆሊላንዱ ስለተወሰደበት የዌስተርን የምዕራብ አውሮፓኖችን ቱርኮች ሆሊላንዱ ስለወሰደ ብለው የምዕራብ አውሮፓ ክርስቲያኖችን እርዳታ ጠየቀ ማለት ነውና the successive military expeditions of Christians against the invaders of the Holy Land became known as the Crusaders so ብዙ ጊዜ የተደረገ ዘመቻ ሆሊላንዱን ወይም ቅዱስ መሬት ለማስመለስ የተደረገ ዘመቻ ክሩሴድ ይባላል during the first crusade በመጀመሪያው ክሩሴድ Crusaders regained the coastal regions of ሆሊላንዱ አካባቢ ያሉ ኮስታል ሪጅኖችን ወይም ዳርቻ አካባቢ ያሉ ቦታዎችን ዳርዳሩ ያሉ ቦታዎችን መያዝ ችሏል in the long run በረጅም ጊዜ however they could not save the Byzantine Empire ነገር ግን Byzantine Empire ሴቭ ማድረግ አልቻሉም ከውድቀት መታደግ አልቻሉም by the late 14th century በመጨረሻው በ14ኛው ሴንቸሪ only Constantinople and parts of Greece were all remained of the empire በ14ኛው ሴንቸሪ ብቸኛው የቀሩት ኮንስታንቲኖፕል እና የግሪክ ፓርት ነው ኢምፓየር ውስጥ that remained of the empire ውስጥ መቅረት የቻሉት ማለት ነው finally the Byzantine Empire collapsed in 453 when the Ottoman Turkish conquered Constantinople ነገር ግን በመጨረሻ በ1453 ኦቶማን ቱርኮች ኮንስታንቲኖፕልን ሲቆጣጠሩት Byzantine Empire ወደቀች ማለት ነውና the last Byzantine Empire was Constantine died while defending the city እና በመጨረሻው የባዛንታይን ኢምፓየር የነበረው ኮንስታንቲን ነበረ እና የሞተውም ሀገር ዲፌንድ ሲያደርግ ነበር ማለት ነው 4.1.12 ላይ የምናገኘው ደግሞ ዌስተርን ዩሮፕ during the middle age ነው በሚድል ኤጅ ጊዜ የነበረው ዌስተርን ዩሮፕ ወይም ምዕራባዊ ዩሮፕ እንዴት ነበር ስንል during the middle age በሚድል ኤጅ ጊዜ the former West Roman Empire passed through a period of political social and economic declines በሚድል ኤጅ ጊዜ እንግዲህ
ቀደም ሲል የነበረው የዌስተርን ሮማን ኢምፓየር በጣም ብዙ ፖለቲካም ሶሻሊ ኢኮኖሚካሊ ውድቀት አጋጥሟቸው ነበርና ዘ ሪጅን ዋስ ፖለቲካሊ ዲቫይድድ ሪጅኑ ፖለቲካሊ ተከፋፍሎ ነበር ሩለር ኤንድ ከት ኦፍ ፍሮም ዘ አዘር ሲቪላይዜሽን ሴንተርስ ኦፍ ዘ ወርልድ ሩለርስ እነዚህ መሬቶችም ከሌሎች አካባቢዎች ከዓለም ክፍል ሲቪላይዜሽን ወይም ከሌሎች የዓለም ክፍል ስልጣኔዎች ተቆራርጦ ነበር besides the region was overrun by the waves of invaders and the trade system the Roman had established was no distributed established was the Roman systems was now disturbed towns were abandoned and classical cultures were destroyed in the region በመሆኑ በጣም ብዙ ወራሪዎች እየመጡባቸው ስለነበር ሮማኖች ወደ ውድቀት አመሩ ማለት ብዙ ከተሞች ፈረሱ እና የተለያዩ ክላሲካል ካልቸርስ በዛን ጊዜ ነበሩ እንት ስልጣኔዎችም ወደቁ ማለት ነው because of this በዚህም የተነሳ አውሮፓ because of this the Europa is a period was called the dark age of the warfare and the confusion ይሄ ኤጅ ነው the dark age ወይም የጨለማው ዘመን የምንለው በቃ ከትልልቅ ከተሞች ወደ ገጠር መምጣት ህዝቡ ከትልልቅ ስራ ወደ ገጠር ገብቶ ወደ እርሻ መግባቱ ይሄ በቃ ዳርክ age የጨለማው ዘመን የምንለው ማለት ነው በቃ ስልጣኔዎች መውደቃቸው ነው Nowadays, however, the historians recognize that this period was not really dark. Instead, it was the period during which Greco-Romance, Germanic and Christian tradition slowly blended, creating what became known as the medieval civilization, also known as the Middle Age. ነገር ግን አሁን historians recognize ሲያደርጉ ይሄ dark age የሚለው እንደምናስበው ጨለማ አልነበረም እንዲሁም ይሄ ግሪኮ-ሮማን ጀርመን እና ክርስቲያን አንድ ላይ ብሌንድ ማድረግ አንድ ላይ በመደማለቅ ይሄ ሜዲቫል ሲቪላይዜሽን የሚለው ማምጣታቸው ሚድል ኤጅ የሚለው ማምጣታቸው ነው የሚያሳየው ከ500 እስከ 1500 ኤዲ ድረስ ያለው ማለት ነው to mention some of the achievements of this period በዚህ ፔሪድ ጊዜ የነበሩ አቺቭመንቶችም እድገቶችና እንደኛ Christianity became the religion of the western world and universities were founded and the modern nation states of Europe had their beginnings and the language of the present day Europe developed አንደኛ ክርስቲያኒቲ ወይም ክርስትና የዌስተርን ወርልድ ትልቅ ሃይማኖት ሆነ ዩኒቨርሲቲስ were founded ዩኒቨርሲቲዎች ወይም ምንድነው መማሪያ ዩኒቨርሲቲዎች ተገኙ ሞደርን ኔሽን ስቴትስ ኦፍ ዩሮፕ had their beginning ምንድነው ሞደርን የሆኑ ወይም ዘመናዊ የሆኑ የአውሮፓ ኔሽን ስቴቶች መጀመሪያ ጊዜያቸው ሆነ language of the present day Europe developed አሁን ላይ አውሮፓኖች የሚጠቀሙበትም ቋንቋ ተፈጠረ ማለት ነው at the time went ጊዜው የደበቡ መጣ ቁጥር German tribe who had conquered the former province of the West Roman Empire established a small kingdom including the kingdoms of Ostrogoths in Italy Vitiges in Spain Franks in Gaul Burgundians in Western Germany and Saxons in England እናም ጊዜው የደበቡ መጣ ቁጥር የነዚህ ጀርመን ትራይቦች ወይም የጀርመን ጎሳዎች ይሄ ዌስተርን ሮማን ኢምፓየርን ተቆጣጣሩት ማለት ነው የራሳቸውን ትንሽ ኪንግደም በመመስረት ማለት ነው እንደዚህ አሁን የጠራናቸው ኪንግደም ኦፍ ኢታሊ ቪቲስ ኢን ስፔን ፍራንክ ኢን ጋል ቡርጉንዲያን ዌስተርን ጀርመኒ እና ሳክሶንስ ኢን ኢንግላንድ ነውና ጀርመን ኪንግስ ሩልድ ዜር ኪንግደም አኮርዲንግ ቱ ትራይባል ከስተምስ እና ጀርመን ንጉሶች ኪንግደማቸው ነው የሚያስተዳድሩት አካባቢያቸው የሚያስተዳድሩት በትራይባል ከስተም ወይም በጎሳ አስተዳደር ነበር but at the same time ደግሞ በተመሳሳይ ጊዜ ደግሞ they preserved much of Roman's legacy ብዙ ከሮማን የመጡ አሻራዎችንም ጠብቀዋል one of these the German kingdom was the kingdom of the France which flourished the former Romance province of Gaul now France ለምሳሌ የጀርመን ለአንዱ የጀርመን ኪንግደም የነበረው kingdom of France flourished in the former Roman province of Gaul ጀርመኒ ኪንግደም ለምሳሌ ኪንግደም ኦፍ ፍራንክስ የምንለው እዛው ድሮ የሮማን ፕሮቪንስ የነበረው ጓል ወይም ፍራንስ ላይ ነው የተመሰረተው since the end of 5th century AD one of the Frankish kings whom Charles Martel founded the Carolingian dynasty and consolidated its power in the 8th century ለምሳሌ በ5ኛው ሴንቸሪ ማለቃ ላይ አንዱ የሆነው የፍራንኪሽ ኪንግ ለምሳሌ ቻርልስ ማርቴል አዲስ ካሮሊጊያን ዳይናስቲ የሚባል መስርቶ በ8ኛው ሴንቸሪ ስልጣን እንደ አዲስ መስርቷል he was converted to Christianity and gained the support of his subjects in Gaul and powerful ally in the Pope of the Rome Church አንደኛ ወደ ክርስቲያና ሃይማኖት ተላውጦ ብዙ እዛው ህዝቦች ጓል ውስጥ የሚገኙ ህዝቦች ተቀበለውታል እናም ከክርስቲያን ቸርች ከሮማን ክርስቲያን ቸርች ፖፕ ጋር ወይም ጳጳሱ ጋር ፓወርፉል የሆነ ጠንካራ የሆነ ግንኙነት ነበረ he ruled the Frankish warriors and defeated Arabs from the Spain at the Battle of Tours in 732 AD እናም the Frankish warriors he ruled the Frankish warriors ከፍራንኪሽ warriors ጋር ወይም እንትኖች ጋር warriors ወይም ምንድነው
ወታደሮች ጋር በመሆን አረቦችን ከስፔን አሸንፏቸዋል defeated Arabs from the Spain at the Battle of Tours ስፔን ላይ from ከአረብስ from Spain at the Battle of Tours ላይ ማሸነፍ ችሏል በ732 AD because of this በዚህ የተነሳ although they continued to rule the most of what is now Spain ስፔን ላይ ያሸነፉት አረቦችን ሶ አሁን ላይ ያለው ብዙ የስፔን ክፍል እንዲመሩ ችሏልና ሙስሊም አረብስ አርሚ could not advance any further into the western በመሆኑ ሙስሊም አረቦች ወደ ዌስተርን ዩሮፕ ወይ ወደ ምዕራብ ዩሮፕ መግባት አልቻሉ ማለት ነው Much of the former Western Roman Empire was briefly reunited by another Frankish king, Charlemagne, I don't know how to pronounce it, Charlemagne ነው መሰለኝ የሚለው እና ሌላኛው ደግሞ የዌስተርን ሮማን ኢምፓየር በጣም ሲያስተዳድር የነበረ አንደኛው briefly reunited by another Frankish king የነበረው ቻርልስ ማጂን የሚባል who was a great son of the Charles Martel የቻርልስ ማርቴል የልጅ ልጅ ነበረ he built an empire that includes what is now France, Germany and part of Italy ምን አይነት ኢምፓየር መስርቶ ነበር አሁን ላይ የምናውቀው ፍራንስ ጀርመን እና የኢታሊን ፓርት አንድ ላይ በማድረግ ኢምፓየር መስርቶ ነበር he established a strong effective government by copying the Roman systems of central administration እናም ጠንካራ የሆነ አስተዳደር እንትን ብሎ ነበር ከሮማን systems of administration central administration በመውሰድ ማለት ነው Charlemagne also called Charles the Great በሌላ ስሙ Charles the Great ይባል ነበር spent much of his 46 years of reign fighting Muslims in Spain, Saxons in the northern, Avaris and the Slav in the east and Lombards in Italy እናም 46 አመት የሚሆነው እድሜው ከሙስሊሞች ጋር ጦርነት ነበር ያደረገውና ስፔን ሳክቶንስ ኢን ኖርዝ በኖርዝ አቫሪስ እና ስላቭስ ኢን ዘ ኢስት ሎምባርድስ ኢን ኢታሊ እነዚህ ሁሉ ያረገ በጦርነት ነበር ያሳለፈውና እናም in 800 AD በ800 AD Pope Leo III crowned Charles Magin Emperor of the Romans እና በ800 AD ላይ ፖፕ ሊዮ ወይም ጳጳስ ሊዮ III ቻርልስ ማጂንን እንደ ሮማን ኤምፐረር አድርጎ ሾሙት ማለት ነውና ቻርልስ ማጂን also retrieved Latin learning as a means of unifying his empire and created local schools እና ቻርልስ ማጂን የምንና መጣ የላቲን ለርኒንግ የላቲን ትምህርትን አመጣ ከዛ በኋላ ደግሞ ኤምፓየሩን አንድ አደረገ ከዛ ደግሞ created ምን አደረገ ምን ክሬት አደረገ created local schools እዛው አካባቢ ትምህርት ቤቶችን ከፈተ together with the church Charles Magin spread medieval Christian civilization into northern Europe ከዛም ከቸርች ጋር አንድ በመሆን medieval Christian civilization ወደ northern Europe አስፋፋ ማለት ነው after Charles Magin death ከሞተ በኋላ በ814 AD his successor struggled for power የሱ successors ለስልጣን መቻኮት ጀመሩ ማለት ነውና በ1843 AD the emperor broke out into three dependent kingdoms ከዛ በ1843 ኪንግደሙ ወይም እሱ የመሰረተው ኪንግደም ለሶስት ተከፋፈለ ማለት ነው Frankish or Carolingian empire also faced new waves of invasion አዲስ እንትን መጣባቸው ወራሪ መጣባቸው ማለት ነው Muslim forces continued to pose a threat to Christian Europe ከዛን ጊዜ ጀምሮ ሙስሊም ፎርሶች የሙስሊም ኃይሎች ችግር መሆን ጀመሩ ማለት ነው ክርስቲያን ዩሮፕ ላይና በ911 AD the Romans who belonged to Vikings from Scandinavia ከዛም በ911 AD ላይ ሮማኖች ከቫይኪንግ ከስካንዲኔቪያ የመጡት settled in the nowadays Normandy in the north France and later most of southern Italy እነዚህ የመጡት አሁን ላይ ኖርማንዲ የምንለው ወይም ኖርዘርን ፍራንስ ፓርት ላይና የሳውዘርን ኢታሊ ፓርት ላይ ያለፉ ማለት ነው since about 900 AD ከ900 AD ጀምሮ the Magyars from Hungary have overrun Eastern Europe and plundered Germany እና ከሃንጋሪ የመጡት ማጊያሮቹ የኢስተርን ዩሮፕንና ጀርመኒን ያዙ ማለት ነውና ፓርትስ ኦፍ ፍራንስና ኢታሊ የኢታሊን አንዳንድና የፍራንስ አንዳንድ አካባቢ ያዙ later they were pushed back into Hungary ነገር ግን በመጨረሻም ወደ ሃንጋሪ እንዲመለሱ ተደረጉና they were became and they were እና where they became ruling class እዛ መሪ ሆኑ ማለት ነው